menguji emas dengan api, menguji manusia dengan harta, dengan uang. Disitulah baru nampak. Ustaz, ada seorang pakcik datang kepada saya. Dia suruh saya simpan duit dia. Alhamdulillah. Dia cakap nanti ada masa dia datang ambil. Tapi sampai sekarang sudah 1 tahun pakcik itu tak sampai duit dia banyak. Yang saya nak tanya, bagaimana saya nak pulangkan duit dia, sementara saya tak tahu nama dia dan dia ahli keluarga dia di mana. Akan datang, mana tahu datang lagi pakcik macam ni juga. Mana tahu macam ini, bukan dia, tapi macam ini datang, tanyalah nama dia, nombor telefon, IC anak dia. Tapi rasa-rasanya saya dah 43 tahun belum jumpa dengan pakcik macam ni lagi. Unik pakcik. Sebab apa? Ini terkait dengan masalah harta. Wadi'ah. Wadi'ah adalah barang yang kita titipkan, yang kita wasiatkan, yang kita pesankan. Banyak orang masalah harta ni susah. Menguji emas dengan api, menguji manusia dengan harta, dengan uang. Disitulah baru nampak mana kawan, mana lawan kalau sudah terkait dengan benda, dengan materi, dengan harta, dengan duit, dengan uang. Oleh sebab itu maka tulis, ini barang dah jadi dah. Lalu bagaimana? Kita tak tahu dia di mana. Maka cari ahli warisnya. Ahli waris tak jumpa juga, balikkan kepada masalih ammah. Masalih ammah maknanya yang dipakai umat Islam secara umum. Masjid, hospital, anak yatim, usia emas, fakir miskin, bagikan kepada mereka. Bila kita ada pinjam uang orang, selepas 10-15 tahun kita nak bayar, kita tak tahu dia di mana. Anak cucunya pun sudah tak ada. Awak dah cari dia? Sudah Ustaz. Kamu dah cari anak menantu dia? Sudah. Di mana kamu cari? Di Google. Mana dapat? Carilah ke kampung dia. Tak dapat juga, maka diberikan kepada masalih ammah. Masalih ammah, kepentingan orang banyak. Kepentingan orang banyak, masjid, hospital, anak yatim, fakir miskin, orang banyak. Bolehkah saya bagi ke tahfiz? Boleh. Sebab tahfiz juga masalih ammah, orang banyak. Saya Fulan bin Fulan. Sekarang sudah terjadi banyak tanda-tanda kiamat kecil. Apakah antara tanda-tanda kiamat besar dan amalan yang boleh? Di antara tanda kiamat besar, datangnya Al-Mahdi, datangnya Al-Masih Dajjal, turunnya Isa Al-Masih, keluarnya binatang yang berbicara kepada manusia, terbitnya matahari dari barat. Tanda-tanda besar. Kita tidak disuruh mencari-cari, menunggu-nunggu, menengok-nengok. Allah Ta'ala bagi tahu itu, Nabi bagi tahu itu supaya kita siap-siap. Kalau kita dibagi tahu, kamu akan mati. Abdul Somad, kamu akan mati. Bukan saya nak cari-cari bila saya mati. Lalu kemudian saya datang ke doktor. Doktor, tolong cek jantung saya, kira-kira tahun berapa saya mati. Bukan. Bila kita dibagi tahu kamu akan mati, maka yang perlu kita siapkan adalah bekal untuk mati. Begitu juga dengan kiamat ini. Dunia akan kiamat. Bukan kita cari tahu bila kiamat akan terjadi, tapi maknanya kita siapkan bahwa rumah kita yang besar akan hancur, bahwa kereta kita yang cantik akan hancur, bahwa kita pun akan hancur dimakan cacing tanah. Maka siapkanlah bekal untuk menghadap hari kiamat. Itu maknanya. Yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha. Mereka bertanya kepadamu bila hari kiamat. Qul la ya'lamuha illahu. Yang tahu hanya Allah sahaja. Manakala Nabi sedang sampaikan tazkirah, ada seorang bertanya, "Ya Rasulullah, mata sa'ah? Bila terjadi hari kiamat?" Nabi tak ada jawab. Nabi tanya balik, "Ma'adatalaha?" Nabi tak jawab. "Ma'adatalaha?" Apa yang kamu siapkan untuk menyambut hari kiamat itu? Apa jawab dia? "Hubbullah wa rasul. Hubbullahi wa rasulih." Aku cinta kepada Allah dan Rasulullah. Kata Nabi SAW, cintamu kepada Allah dan Rasulullah SAW sudah menyelamatkanmu. Maka yang perlu dari pertanyaan jamaah kepada Nabi itu menunjukkan apa yang sudah kita siapkan untuk menghadapi hari kiamat. Ustaz Abdul Somad, saya nak bertanya. Kita akan jumpa bulan Rajab dan Sya'ban. Puasa sunat apa saja yang dikerjakan di bulan Rajab dan Sya'ban?
Dalam hadis dikatakan salasun mutawaliyatun. Inna iddatash syuhuri 'indallahi 12 syahran fi kitabillah. Jumlah bulan ada 12. Minha arba'atun hurum. Syukran, jazakallahu khairan, ahsanallahu ilaikum. Minha arba'atun hurum. Ada 4 bulan haram. 4 bulan haram maknanya 4 bulan mulia kita disuruh beribadah. Ibadah yang paling elok adalah puasa sunat. Apa 4 bulan haram itu? Salasun mutawaliyatun, 3 bulan berterusan, 3 bulan. Muharram, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram. Wa baina Jumada wa Sya'ban, ada 1 bulan bersendirian. Dia terletak antara bulan Jumada dan Sya'ban. Itulah dia bulan Rajab. Jadi nanti kalau ada orang banyak berpuasa bulan Rajab, apa dalil awak puasa bulan Rajab? Karena bulan haram. Bulan haram bulan mulia. Di bulan mulia paling bagus beramal yang mulia. Apa amal yang mulia? Puasa sunat. Bulan Sya'ban. Nabi paling banyak puasa selepas Ramadan adalah Sya'ban. Jadi kalau kita buat yang paling tinggi adalah Ramadan. Di bawah Ramadan, Sya'ban. Di bawah Sya'ban, bulan haram. Paling tinggi Ramadan. Di bawah Ramadan, Sya'ban. Di bawah Sya'ban, itulah dia bulan haram. Muharram, Zulqa'dah, Zulhijjah, Rajab. Nah, inilah puasa-puasa sunat. Sampai-sampai puasa bulan Sya'ban itu, apa kata Aisyah radhiyallahu anha? Kana Rasulullah SAW yasumu Sya'ban kullahu. Nabi pernah melaksanakan puasa bulan Sya'ban itu kullahu. Tapi bukan tiap-tiap tahun. Bukan maknanya tiap tahun Nabi bulan puasa Sya'ban itu full 1 bulan. Tidak. Makna kullahu mu'azzamahu. Sebagian besarnya. Makna kullahu, pernah 1 bulan Sya'ban dia puasa full tapi tidak tiap tahun. Oleh sebab itu banyak-banyak puasa sunat ini elok. Banyak sekarang orang puasa tapi bukan lillahi ta'ala. Puasa nawaitu shauma ghadin, diet. Niatnya tak karena Allah. Berniat puasa karena Allah, dietnya dapat. Berniat diet, Allah tak dapat. Oleh sebab itu maka luruskan niat. Innamal a'malu binniat. Apa doa untuk lembutkan hati seorang lelaki yang kita sayangi? Salat sunat hajat. Usolli sunnatal hajat. Hajatnya apa? Dalam hati. Jangan cakapkan di situ. Usolli sunnatal hajat, nak lembutkan hati si fulan. Sembayangnya di masjid pula. Dengar kawan sebelah. Siapa kata dia? Dalam hati. Allahu Akbar. Selepas itu di sujud terakhir. Aqrabu ma yakunul 'abdu min rabbih wa huwa sajid. Seorang hamba paling dekat dengan Allah manakala dia bersujud. Di sujud terakhir itulah doakan. Ya Allah, lembutkanlah hati si fulan. Ya muqallibal qulub. Bolehkah kita berdoa menyebut nama? Boleh. Ada hadis Nabi doa menyebut nama? Ada. Allahumma a'izzal Islam bi Umarain. Ya Allah, kuatkan Islam ini dengan 2 Umar. Umar bin Khattab dan Umar bin Hisham. Boleh. Nabi ada menyebut nama. Oleh sebab itu maka doa. Pertama dengan solat hajat. Yang kedua dengan membaca Yasin. Kata Imam Ibnu Katsir, la tuqra'u fi amrin asirin illa yassarahullah. Kalau dibacakan pada perkara yang susah, maka Allah mudahkan. Yasin. Dibacakan pada perkara yang susah, Allah mudahkan. Ada orang yang susah mati, dibacakan Yasin, cepat dia mati. Yassarahullah. Dimudahkan Allah SWT. Maka dibacakan dia. Selepas membaca surah Yasin itu, membaca doa. Allahumma inni as'aluka bihaqqi Yasin. Aku memohon kepada engkau dengan kemuliaan surat Yasin ini, tunaikanlah hajatku. Sebutkan apa hajat. Last. Bagaimana tanggapan Ustaz terhadap budak-budak yang dilarang dalam masjid? Budak-budak terbagi 2. Pertama, budak-budak yang mumayyiz. Yang kedua, budak-budak yang sabi, belum sampai mumayyiz. Mumayyiz belum akil balik, tapi boleh membezakan mana baik, mana buruk, mana makanan, mana kotoran. Yang di bawah ni sabi. Setahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, itu sabi. Sabi ini tak boleh membezakan. Bila kita suruh dia diam, awal-awal kita katakan gini. Ya. Dia pula bagi tahu kita. Ini tak boleh bawa ke masjid. Adapun yang sudah mumayyiz 5, 6, 7, 8, 9, 10, ini dibawa ke masjid. Budak-budak kecil dibuatkan sopnya di belakang. Begitu dalam fatwa Syekh Atiyah Saqar dalam fatwa Al-Azhar. Lelaki
Khairus sufufir rijal, sebaik-baik saf lelaki di depan. Selepas itu budak kecil di belakang, baru perempuan. Kenapa budak kecil ini di belakang? Dua alasan. Yang pertama, dia menjadi hijab dinding antara perempuan dengan lelaki. Yang kedua, sebab banyak budak kecil ini yang wuduknya rosak. Sebab apa? Sebab dia belum berkhitan. Maka di ujung kulfah ada najis. Maka kalau dia diletakkan di saf, dia boleh memutus saf. Kenapa masa di Makkah tu banyak budak-budak kecil salat di samping ayahnya? Tak sama budak kecil di sana, budak kecil sini. Budak kecil sana 7 hari khitan. Tempat kita tak tahu di Malaysia. Tempat kami di Sumatera pun beza dengan di Jawa. Di Jawa budak kecil khitan. Kami di Sumatera budak kecil macam cuti sekolah umur 10 tahun baru khitan. Itu pun banyak juga tak khitan. Yang lain khitan dia lari pula. Oleh sebab itu maka yang belum berkhitan tu ada najis di ujung, atau dia sudah berkhitan tapi wuduk dia tak sempurna. Oleh sebab itu budak-budak kecil dibawa ke masjid. Kalau dia sudah boleh ditegah, boleh membezakan, memayis. Budak kecil ini dibagi 3. Yang pertama sabi, belum boleh membezakan mana elok mana tak elok. Selepas itu memayis, sudah boleh membezakan mana elok tak elok, tapi belum lagi akil balik. Selepas itu amrat, amrat pakai dal. Amrat maknanya baru saja masuk akil balik. Kalau kita larang budak-budak ni di masjid, kalau ada budak-budak kecil masih berlari-lari, masih menjerit-jerit, bersyukurlah. Maknanya masjid kita 20 tahun akan datang masih tetap ada orang yang solat berjamaah. Tapi kalau di masjid tu ada budak-budak lagi, yang ada tua-tua je, alamat kapal akan tenggelam. Sekarang banyak di masjid ni isinya orang-orang yang sudah diintai-intai malaikat maut aja. Na'udzubillah. Alhamdulillah masjid kita semua hadir. Budak-budak kecil pun hadir. Pemuda-pemuda belia pun hadir. InsyaAllah 20 tahun akan datang masjid ni tetap ramai solat berjamaah. Anak saya pernah ditampar oleh seorang nenek kerana yang sedang solat dia menjerit dan menangis. Oh, mungkin nenek ini darah tinggi. Maka akan datang, jangan letak dia dekat nenek-nenek. Itulah maka saya sebut tadi di belakang. Memang orang-orang tua ni kadang emosional dia tak lagi terkendali. Tengok. Kadang jangankan menangis, kita menyanyi pun dia tersinggung. Apalagi menangis. Oleh sebab itu maka kita jaga. Ada setengah orang tua memang tak suka menengok budak kecil. Ini budak ni pergi balik. Kalau tak aku mati dia sipak kata dia. Na'udzubillah. Jadi manusia ini kalau sudah 7 ke bawah, 71 ke atas, memang macam-macam akhlak, akal dia sudah dicabut oleh Allah. Mudah-mudahan yang kita inginkan. Makanya ada doa supaya jangan sampai an yuradda ila ardhalil umuri. Jangan sampai aku disampaikan pada usia yang hina. Ada manusia ini usianya hina. Sebab apa usia hina? Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi. Siapa yang kami panjangkan umurnya, kami kurangkan kejadiannya. Sudah sampai pada umur itu berkurang kejadian. Kaki berkurang, mata berkurang, telinga berkurang, dan paling mengkhawatirkan adalah akal pun berkurang. Inilah termasuk akal berkurang. Dia tanpa budak kecil itu sebenarnya umur dia sudah hampir-hampir sama macam budak kecil itu juga. Mudah-mudahan kita diselamatkan daripada usia yang hina ini insyaallah. Di akhir majlis mari kita berdoa kepada Allah supaya kita istiqamah hingga akhir zaman, akhir hayat. Ala hadhihi niyyah al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma inna na'udzubika minal hammi wal hazan. Selamatkan kami dari susah hati dan kesulitan. Wa minal ajzi wal kasal. Selamatkan kami dari sifat malas dan lemah. Wal jubni wal bukhul. Selamatkan kami dari sifat penakut dan bakhil. Wa dhala'id daini wa ghalabatir rijal. Selamatkan kami dari dililit hutang dan dikuasai orang lain. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa'. Selamatkan kami dari ilmu yang tak bermanfaat. Wa min qalbin la yakhsha'. Jauhkan kami dari hati yang tak takut dan tak khusyuk. Wa min nafsin la tasma'. Jauhkan kami dari nafsu yang tak pernah kenyang. Wa min du'ain la yusma'. Selamatkan kami dari doa yang tak dikabulkan. Allahumma inna na'udzubika min azabil qabri. Selamatkan kami dari azab kubur. Wa min azabi jahannam. Selamatkan kami dari azab jahannam. Wa min fitnatil mahya wal mamat.
selamatkan kami dari fitnah hidup dan mati. Wa min syarri fitnatil masiihid dajjal, selamatkan kami dari fitnah al-masih ad-dajjal. Allahumma tahhir qulubana, sucikan hati kami. Allahumma ja'alna minat tawabin, jadikan kami orang yang bertaubat. Waj'alna minal mutatahhirin, jadikan kami orang yang mensucikan hati. Waj'alna min ibadikas salihin, jadikan kami hamba-hambamu yang saleh. Rabbana la tuzigh qulubana, jangan kau palingkan hati kami ba'da idh hadaitana, setelah engkau berikan hidayah kepada kami. Allahumma dzakkirna minhu ma nasina, buat hati kami ini ingat, jangan sampai lalai kepadamu ya Allah. Ya muqallibal qulub, wa engkau yang membalikkan hati, sabbit qulubana, kokohkan hati kami ala dinik wa ala ta'atik, dalam agamamu, dalam ketaatan kepadamu. Allahumma tsabbitna 'alal imani wal islam, kokohkan kami dalam iman dan Islam. Allahumma ja'alna minal ladzina yastami'una al-qaula fayattabi'una ahsanah, jadikan kami orang-orang yang mendengarkan nasihat yang baik lalu merubahnya menjadi amal yang baik. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.